Idup, idup, idup. Nak lé duni makekeh tepuk tiang menin mi. Ben upin, ben ulah. Ah, pun uning Madé Rai enep-enep, enep nak masang mi. Eh, kan kéngkén yang penting kan volumenya gedé. Nah. Ada yang bedik je nak tepuk tangan. Pokoknya, boleh orang napi. Emang orang aku deh. Pokoknya niki prémon banyol-banyol. Harus kedék kakak-kakak. Biasa sai wénten hiburan. Dibi puan pul hiburanné. Niki mangkin sik dori wénten prémon, nyaka mabulu, nyaka tusing, nyaka banyol, nyaka tusing, harus kedék kakak-kakak. Nah, itu deh. Sira ja tan kedék kakak-kakak, katunas icang tiang di jeroan. Minyak di budal pang majalan aku. Aduh, kéné mudian moné ramén penonton nah. Ajak 3.000 moh. Semangat luar biasa. Tes mic lu. Yén ngetés mic harus pentil-pentil. Yé, kedék. Pasti demen mentil mic. Eh, mangkin dumun tiap hari mau foto. Lah, nggak ada. Adi, Pak, kejengat-kejengit. Eh, kat Pak, nak, halo, bro. Santai, bro. Lah, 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 moto dia. Kantuk, kantuk. OMG, hello. Om Swastiastu. Eh. Mih, né nyak masedih alit-alit apa? Mudang pucuk rojo. Wéh, kejap, bro. Eh, eh. Wah, demané celapat, celapat. Ijo to pesuyeh mara besik. Ya, ten kéngkén, yang penting semangat. Biar nak nonton amun niki ramé masih ngenah. Karena napi? Ida dané penonton dueg carané ngatur. Sebilang song misi. Oh, lucu aja. Kan ramé ngenah. Ica kedék keras yang banyak ramé. Pang pateh kén semangat ida dané driki ngaturang ayah ring pura. Uling pidan ban ngaturang ayah kangingkinan karya puja wali. Pateh kén semangat mangkin magadang wénten ilén-ilén. Pokoknya ida dané driki is the best. Iya, né apa artiné? Sing ngawang is the best. Tuh kancing baju kles. Eh, Gus. Eh, pasti sepan-sepan nonton di dalam. Eh, sira jak mriki. Sira pesengané. Eh, mau keber. Sira pesengané. Nyén adané. Wah, ada masih madan I Bracuk dini. I Bracuk nomplok truk. Eh, Gus, Gus, sira adané, Gus. Nyén adané. Ah, ya. Baru i gedé, gedé, dé, dé, dé. Eh, eh. Eh, dé, dé, ibu mriki. Bapak mriki. Onyang mai. Nyak amun sing bani mulih. Bapak gén urin ngoyong mriki nggih. Apa nih, apa kadén? Wé, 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 wé. Oyong raga tiang nak sing rabies. Aduh. Ih, penabuh, Bu. Tapi ternyata penabuh ganteng-ganteng. Bajuné masetelan, udangné putih, misi pucuk ban, sanglir besik tukang cedut. Adi kéto udangné coklat. Cina mudang coklat. Oh, léng-léng bébé rokok. Santai. Santai. Ah, gibak magelang. Yang anak artis. Ini anak-anak udah rajin-rajin makejang nih. Halo anak-anak. Sekarang hari apa anak-anak? Minggu. Kalau hari Minggu masuk apa enggak? Kalau hari Minggu masuk apa enggak? Mana masuk? Hah? Oh, ke dapur tuh. Pas, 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 pas. Ketawang kan riki anak-anak nak canggih-canggih. Kalau hari Minggu anak-anak masuk ke dapur. Ngujang ke dapur? Oh, makan. Supaya cepat makan, anak-anak harus bantu ibu memasak. Bantu ibu bekerja. Bantu bapak bekerja. Kalau bapak dan ibu bekerja, Yé, kepo lo. Yé, nak mula kéto, iraga sebagai orang tua harus mengajari anak-anak biar pintar. Tapi malih dingeh tiang riki, Ratu, anak-anak semua pintar-pintar, rajin belajar, pendidikan harus ditingkatkan. Apalagi sekarang zamannya globalisasi. 2014 semakin canggih. Anak-anak murid TK belum masuk TK sudah pintar main laptop, main HP, main Facebook. Napa bener pis ini? Sing main Facebook. Nak mula kéto anak-anak, tapi malih iraga. Jangan dikalahkan anak-anak ini. Pang sing cara warga ané lén-lén pintar-pintar. Semua ada les, suud masuk les. Iraga sebagai orang tua ngajari jangan bermalas-malas ya, Nak, ya. Bantu ibu memasak supaya yén libur sing dadi tengai bangun. Biasané murid libur malas-malas. Yang cowok-cowok bantu bapak bersih-bersih rumah, bersih-bersih pekarangan supaya tidak kena penyakit demam berdarah. Yén ngelah kedis, ngelah siap, bersihi kandang supaya tidak kena penyakit flu burung. Siapa ngubuh burung? Nyén ngubuh kedis? Oh, tuh, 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 né baju jaket selem. Nyén adané, Gus? Nyén culalit? Nyén? Oh, cilik, cilik, cilik. Lé, lé, lé. Ngubuh kedis. Mara menéang lima. Ngubuh burung. Ngubuh burung. Pasti sayang ajak kedis, ya. Peliharalah burung, peliharalah hewan sebaik mungkin. Yén iraga kalian masuk, bang malu ngamah kedisé. Yén kalian ke pura, ajak ia mabalik. Oh, nak sayang dah. Né pasti kedis gedé-gedé. Nah, kagena nyemak kabel. Eh, bang ditu main kabel raga main dah. Aja né. Eh, mara tiang gén cingak eno. Nyap man pesu bos tiang bén aéng. Kadén kéné potongné cenik nyerarit. Aéng amun balik kukul. Wih, mula kéto nak mokoh-mokoh. Coba ja perhatikan nak mokoh-mokoh. Sing nyak masiram di kamar mandi. Pasti demené di tukadé dalem. Punya jadi masa nopok bén mih ngalih tukadné gedé. Pang tis basangné. Wih, di ngentut to, Bu. Eh, apa magebrut? Sing magebrut nak tara raga mara brut. Yén nak gedé-gedé pasti kéto ngentut. Mama di tukadé ngentut pasti yo. Bop, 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 bop. Meluap. Né kéto apa masih ngelah nyama? Pasti kéto. Pragat mecil apé gén gaéné. Masa nak ngayah pra ka pura nyak sing ngayah. Jak apé ané gén itung. Apé kuda ngaba apé gén telu. Kartu halo sik. Kartu simpati sik. Kartu khas sik. Ah, khas. Yén sing telepon, sing nyak masaut. Nyak sedeng man pulas, oh, yuang nu, nyén apé gelor-gelor apalagi. Ini coba telepon tiang né. Nak si didian tiang mom. Yén didian tiang nelpon nak sing pirang. Yén isina musik dék mara ya. Isina gambar dék ké. Dék. Nak nu ingat-ingat. Nah. Lama. Binyop tuh. Lama, binyop. Ah. Net, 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 net. Cet, cet. Net, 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 net. Cet, cet. Ya. Satu, dua, tiga. Net, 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 net. Cet, cet. Ah, diubah kalau mau nambah. Ulang, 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 ulang. Satu, dua, tiga. Adi melihat lu punya deh. Wah. Nih, Bu Beki. Nah, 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 kawang mana? Ayo. Halo. Halo. Eh, ulang, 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 ulang. Pasti bahasa yang pirang. Nak pelih dong munyi telepon, ah. Net, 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 net. Cet, cet. Gitu. Satu, dua, tiga. Net, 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 net. Entut. Entut. Kelatut. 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 Nomor yang Anda hubungi sedang ngentut. Ya, mama di kelabah, kat ke HP, ya, mama mana? Kan HP milu ngentut. Halo. Halo. Adi kéto. Bah, pasti bubuk nih. Halo. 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 Nah. Halo. Tuh, bah, kerang sirap. Yén meju. Nih, nih, nih. Halo. Iya, halo. Selamat sore, Jare. Ih, masaut cepok menceng sana. Halo. Halo, siapa di sana? Iya, di sana siapa? Sing, apa nawang, Ayu Maina. Sekan dara jani nak ada teror telepon, ada teror SMS, SMS. Harus hati-hati, zaman sekarang zaman teliti. Deh, kadén né, kadén tu, sekana malunya nih. Halo, siapa di sana? Di sana siapa? Di sana siapa? Di sana anak malu nah. Iya. Di sini saya, di sana siapa? Eh, tolong ya, di sini juga saya, di sana siapa? Aduh, capek deh. Ih, kéngkén orin takon kan capek, bro. Halo, di sini saya, di sana siapa? Eh, di sana saya, di sana kan kamu. Iya. Yo, kuluk mapucuk rajuna. Halo. Halo, Mbak. Iya, di sini penginapan Pucung Pura. Oh, penginapan? Iya, iyalah, masalah buat lo. Siapa tahu nanti lewat perjalanan jauh, saya kan pingin cari penginapan. Oh, Mbak mau cari penginapan? Ya. Penginapan banyak di sini, Mbak, bervariasi. Kamarnya banyak. Iya, Mbak, kedidian pules. Ya, coba kalau sendiri berapa? Oh, Mbak, butuhnya berapa? Saya ada pakai butuh. Sorry, Mbak. Aduh, boros sekali deh, Mbak. Aduh, bukan begitu maksud saya. Maksud saya, berapa Mbak membutuh? Eh, membutuh. Kan, atau apa ya? Kalau di mem Aduh, jorok sekali deh. Aduh, yang mana ngomong nyerempet-nyerempet. Kasih tahu nak saya, Mbak, harganya berapa? Iya, itu dah, berapa Mbak memerlukan kamar? Kalau yang pakai bed, 50.000 per malam. Oh, yang pakai bed 50.000. Iya, yang nggak pakai bed, ya, berapa? 5.000 majujuk. Wih, kéngkén pules majujuk. Harga lain deh, Mbak. Oh, yang gratis mau? Oh, ada yang gratis. Disetrum. Mun Agus kamu malu mu. Ah, Mbak. Ya. Ukurannya maksimal, Mbak. Ah, jangan. Itu penabuhnya bilang ke setra, ngapain ke sana? Nah, ini beda, Mbak. Ini beda. Beda, ukurannya aja beda. Apa, berapa? 1 kali 2. Eh, patuh tuh, wo. Jo. Eh, Rai, eh. Ratu Dewa Ratu, Ratu, duang ki mula nelpon kabeh nang cang mula. Nang kéto mula dadi lewang jero mula, ah. Nyanyi bangun, idian-idian bangun, masih demen nih cang, ah. Masih demen ngomong, nyanyi benar-benar, nanti kéto carané lah, nyanyi. Lagu teknologi canggih, eh, sombong nih, nelpon, nih, nelpon, cang. Kayak cang oke, mirip gaji, mirip beda, mirip aja, jangan dibilang nelpon, ah. Wéh, to munyin jelema apa munyin apa to? Oh, anak-anak aja bilang itu tidak sopan ya, Nak. Man, Bang Deden yang harusnya memunyi mana? Wéh, raga dadi perempuan, zaman globalisasi, mari kita tingkatkan standar gender perempuan. Oh, berbahasa yang halus, yang lembut, pelan-pelan, biar berdiplomasi gitu loh. Oke, Kak. Madé Rai, Madé Rai. Nak dicang nyi uli tuni. Balik cang ngalin-ngalin. Alin di betén karpet ing. Tuh, tuh, rinya pules man kéné. Alin-alin di betén tiga. Kondén. Duh, makalosan kanti das bah, mana kéné. Rai! Ya. Yang kapesu, yang kamedal, yang kapesu, yang kamedal, yang pesu, yang medal, dija pesuang sisi apa di tengah? Nak pada nak nyaut dong, sing tiang masaut. Dija né wong né pesu. Cenik-cenik pesu di tengah. Wow, né pentil. Halo, Bro. Hai. Di sisi pesuang. Di sisi, pang bedik tanggung jawabé. Tan jo. Adi ya. Nang mangkin pang sami ida dané uning. Oh, pang nawang banyak-banyak yang kéngkén jenang yang pesu sing kéto, kéngkén pesu sing kéngkén, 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 kéngkén. Rai. Titiang. Nah, yén kéto siaga-siaga ida. Ngayang, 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 ngayang. Cuk, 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 cuk. Ngayang, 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 ngayang. Cuk, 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 cuk. Ngayang, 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 ngayang. Ay, man jago. Eh, brengsek lu, eh. Ayo, Bang. Tahu Rabuan. Rabuan. Ah, belum to macengir bin ngreres. Bener. Ya. Siapa? Ya. Eh! Belum pantat gue bersenggolan. Eh, nafsu sekali Anda ya. Ih, dasar kiong racun lelaki playboy. Eh, eh, eh. Playboy, ada yang ngomong. Aja nih, konen cecang nyenggol ba tukang gendang sepan dia nangkap jejang. Ya, apa sih maksud lu? Engken. Berpikir tukang gamel malu Harley cakemu. Engken. Maka siap ya. Adi. Nyabe tukang gendang, Ben. Langsung peleng potong cang. Menetun peleng. Pasti berpikir, kemudian ada bangkung lewat. Tapi sing kengken cang demen. Bro, alena selajit yang nah. Ijo aja cecang makenyok melo nah. Dah, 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 mah tukang mik. Lek dunia cek ngelek, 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 mik. Silakan milu nang mik, kan. Hot. Jangan celok. Eh. Oh, masih acting. Weh, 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 dia ketial olah, dia ketial olah. Eh, kenapa? Ujang. Kita Lola ikir. Ujang nak tu. Sebenarnya Lola nak grogi sebenarnya ngamalin dia. Yang tadi yang jujur ngomong sih kata kalau yang lo sebenarnya. Eh, maksud lo ikir. Sebenarnya ya nak boleh menawang selah kinyukang jit jangan. Kalau ya lo mau ngamal di gumin ya. Dugan kene, dugan kelompok, ya apa? Ngene ngamah-ngamah kinyuk aja. Ajak ngene nyelak. Maksudnya ngamal-ngamal. Eh, eh, eh. Eh, la, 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 la. Listen. Eh, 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 melama munyi. Gak luang kita munyi ni. La, la, la. Eh, ada dia nyen. Lola. Mana bahasa cepat? Lola. Ada nih bahasa ngaung cepat. Lola poster giro. Pos ngetel gigi robo. Weh, dunia apa sama? Dunia mau pesan ya, nyapa pura-pura sing kenal nah, gek, nah. Padahal di Lombok kan. Besai aja, besai aja. Besai aja. Besai aja. Bubuk. Wah. Tiap ayo, ayo. Benar bertilak bere gede gitu. Wah, ini saya nginyuk kang dia. Eh, saya yang bubuk aja Lola. Petang-petang nah. Nu truna dong. Yen nu yen sing. Asale kurane pemamanaan. Pemamana. Eh, pengelah pana. Oh, lah. Siapa sih ngeken lah. Walaupun aku sakit hati, aku tetap. Yang dia sakit hati. sing kenal jak raga nah. Masalah dugaan di Lombok lupakanlah. Aduh, kéweh bang ini ada lalu kéné buka-buka kartu. Biasanya bébék. Santai, coy. Ayo ngatur ngayah. Yuk. Ada cibarong banget. Slow, man, santai, santai, bro, santai. Rin, Rin, Rin. Wéh, kéngkén, udah dong gamel lah, disedot tadi. Kéngkén, kéngkén, sakit bangkiang, sakit. Aduh. Tuh, begitu senang, yang bangkiang. Aduh, aduh, sakit. Duh. Kadén ada dagang bangkiang ya, no. Jan bangkiang, jan. Eh. Maksud lo apa sih sebenarnya? Nyén ngajin. Oh, né sing nyanang gugu mau ngomong. Eh, pikir aja tuh gampang. Tawang penari gedé kekéné amen paralon. Eh, paralon. Para sayu bodi cara balon. Ada yang nak ngalih selah kinyuk. Orin, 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 orin. Pantes deh, Rai. Orin, orin. Tukang céngcéng sing bani ngisiang céngcéng. Nak jeni, nak jeni. Maklum. Maklum, maklum. Pernah sing céngcéng, céngcéng. Gus. Orin, orin, orin. Gus. Biasa jemak, Gus. Céngcéng, Gus, nyéngcéng. Wadah! Aduh, jangan lagi. Répot. Lah kena masih. Bobeki, bobeki panitia ayang ke karpet saya. Ali aja sih baca tingkah. Oke, kembali ke laptop. Sayang, kalau mau nyenceng jangan bulunya. Eh, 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 ngomong, ngomong. Lah, ngomong. Asal nyenceng. Nak alit-alit bawa bulu, bulu. Bulan apa? Bulan ceng. Ya, ya mari. Cok. Tuh, tuh, aku nak cenik bulan. Bunga. Bungan céngcéng. Oh, dini di Bangli sing ada bungan céngcéng. Yang ada di Bangli bulun. Iya, yén nyéngcéng, pang pas sing itu kebit malu bulun. Eh, sebenarnya yang di belakang apa sih? Ya, ngeras. Eh, dasar. Iko cang dini. Lah, nak ngurin-ngurin. Bok keto kan keto. Tadi jadi bok keto marep pelit ah. Bok keto ini. Menjapa yén ngontél céngcéng. Banyak pas. Udah keras ngontél. Yén keras, lén munyiné. Cok konceng, cok konceng. Banyak dong. Ton gedé. Yén ton lén munyiné bén. Engkén? Tuh maresekan. Sebenarnya apa sih? Eh, buang, buang. Aduh. Nak orang munyi céngcéng. Ibu né baju putih né pasti inget di jero. Eh. Kita munyiné bu kopiak-kopiak apa konceng-konceng. Eh, munyi deh nak nyerempet-nyerempet. Sing nak orang céngcéng banyak pas ajak kinyukan. Ah, you understand? Oke, coba. Nak cenik, maklum, orin, orin. Main luas masaut bukan céngcéng. Luas masaut bukan céngcéng. Wéh, ada kau, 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 kau. Wéh, aman bak mesti iya céngcéng. Orang kata iya kopiok, kopiok, kopiok. Kopiok, kopiok, yé. Dasar tak pengalaman. Nah, yén kal pengalaman sih kita pang terus bakat kinyukan jit mo. Benang ada karya bén di pura pusah yan pura désa. Bén upah no. Banyak pas jedutané. Oke, coba kembali ke laptop. Coba, Gus. Slow, Gus. Gus, Gus. Kacerit, Gus. Coba, coba. Asal bo makinyukan jit mo yang ke kanan, milu kinyuk, creng. Yang ke kiri, creng. Dah kéweh-kéweh, ruwet-ruwet né gamel, petawang cawak mara 2 hari mulu. Cak dah ruwet-ruwet, cak ruwet né gamel. Let's go, baby. Satu, dua. Wak sing milu. Yo, Bang, wak bersaing ngalih kinyuk jit, jang. Yo. Satu. Ada, ada. Eh, ngalih kinyuk jit. Satu, dua. Satu, dua. Wah. Banyak pas. Tangan yang meriah. Tempo. Satu, dua, tiga. Nyatin. Dua, tiga. Ulang, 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 Gus, ulang, Gus. Sik, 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 wolu. Baca. Eh, kalau salah lo lagi, awas tak cium lo beneran. Eh, biar tahu rasa deh, eh. Serius? Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Kono. Oke, semuanya, let's go. sing di depan umum, wéh, lengah. Raga jegég, kas-kas, kes-kes, men sadon. Ini kéngkén? Lah, bujang kes-kesan. Ini mana tuh? Hah? Mana kéné tuh? Hah? Genit gitu. Genit ilit kan adik nah. Disiplin ngaba genit. Munyi genit jadi. Kéngkén ni. Sing gagas ni. Oréné nyén, nyak di pura sedang mabakti bén, nyak sedang ngenyun banten bén genit. Pang bisa iraga madisiplinkan genit. Kakas kékés ada peranda sedang wéda. Klian, prajuru, praraga, raga teka nang ngaba banten, yén pesu genit, angsang nak kéné patut kéné. Kéto nak kijam, mendek kijam. Oh, disiplin. So jelek disiplinné. Nyak goyang kéto kadén nyi buang. Biasa ping manitia ada buang kéné. Nyak jero mangku udah ngantep ningala goyang. Dasar kau. Kéné. Sing. Jero mangku lén mantrané. Dasar kau. Sing. Kéngkéné mau kékésan ngenyun banten. Coba nah. Nomo nyi ngitung ibu maramu. Mara ibu sing kéto. Mé puja wali jani di Pura Dalem sing kéto. Biar nak ajak bedik ini ajak 18 KK. Biar ajak 18 KK tuh ini, tapi persatuan nak dini luar biasa. Cara mara ibu pas luar biasa persatuané, sing dep jero mangku, sing dep panitia magegesan. Ngaba banten? Apa garah tuh? Nak magarah jit cang. Nyaman alén-alén bén gambar jit nah. Bak kata saya itu, ngaba banten? Yang mara kan dia ngelap di pemedal gedé itu. Bak kata kan kemu ke Pura Dalem. Pura Dalem pemedalnya kan gedé masih yo. Oh. Bak kata kan ada ibu-ibu ngaba banten, ngaba canang besi. Bak kata ibu-ibu mencelap ke jeroan. Mus nanti nyek teka. Sandal tinggi. Sanggul. Sanggul. Munyin, munyin céngcéng siap. Asal ada pejalan jit céngcéng siap. Bak kata sing kéto, majalan ibu tuh jani menék tangga. Eh, slow, man. Masa kéto pejalan? Kenapa banten aja wong senat aja juga high heel. Kéngkén kadén unu ibu dodon langsung makirig di setengahan pemedal. Kiri, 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 kiri. Langsung alé bucu doang. Kenapa ya? Genit nang kéné. Kan pas ide dia. Kan pas. Ada panitia, ada pemangku. Artiné? Baru kena suba aja. Neng, neng, neng. Nah, otomatis, otomatis. Ada né mengerti, ada né otomatis. Jani zaman becanggih. Tapi cang demen ngatur ngayah mainot nih. Woi, panitia luar biasa mara kadini nggih, Om Swastiastu, Bu. Gitu aja. Begitu ya kacang ini sangkala dirai. Sangkala engkén? Cang kita ngencang. Dong kaplak WC sing ada. Ija ada. Hah? Eh, betepuk, betepuk, pecéléng atong. Pecalang. Ah, pecalang. Bukan ada duni jak pecalang dong. Eh, jero mangku yang ada. Eh, so. Iya, jero mangku kenapa? Jero mangku juga manusia, masalah. Weh, tidak boleh. Apa lagi ya jero mangku ya? Weh, ini malu ada nih. Jero mangku dalamnya kéné. Ih, kalau ngomong, isin rem dek gerakan. Jangan meremehkan jero mangku. Udah jero mangku yang ada ngencah. Jero ni do ditu. Kita nabot na jero mangku ada ngencah. Tuh, bener kan kita patuh masih hidup budal cang ke WC hidup. Oh, nyerempet-nyerempet nih marah. Tapi sing kéngkén panitia apa berjanji deh, Rai. Asal ngigal ben cepok di jaba spesial untuk penari WC. Kan gelinjing cenik. Oh iya, so nang ai WC ragu sing alih mai. Ye, coba bayangkan, ye peresmian WC tuh primbonnya berubah bin. Oh, 18 KK kang idang ngaé WC, coba bayangkan tuh kéngkén persatuan anak dini kal ngaé WC untuk mok, untuk Boré nah. Ah, kayak pemuda kan ben melajah. Mara ibi muruk kayangné bisa abulan muruk nginyuk enjit. Mat joné tuh. Ah, kan, aduh, semuanya brownies. Brownies? Ah, brondong manis. Aduh, tukang sulingnya brodo. Brodo, ya ampun. Tolong brodo. Brondong tua. Ah, begitu nih penonton tiang dini nih besik, Ratu, rapi-rapi ja alit-alit driki maudeng pucuk. Eh, maudeng misi bunga pucuk nggih. Aduh, yang ini gini, brocil. Apa brocil? Berondong kecil. Oh, ben. Nah, yén di belakang, Len. Brokoli. Brokoli? Berondong di pinggir kali. Oh, tuh, tuh, aduh, ben, tuh, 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 tuh. Di betén tiang, betén lampu. Broteng. Broteng. Bronong lenteng. Tapi ada loh, semua penontonnya di sini ketawa keriang. Bapak ané ngerokok né makumis aéng sekolah. Kedék nah orang nyebeng, kedék orang nyebeng. Bas satu. Ngontok kedék nah orang nyebeng. Lah sing pat, Pak. Mara cang pesu terus ngoyong. Mara cang kang ngigel terus bengong. Tapi sing kéngkén mara kedék cepok, wow, manis sekali. Apalagi misi kumis deh, Rai. Demen, long né makumis. Meli ubi ke Semarang. Hujan gerimis di Surabaya. Artiné? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis idaman saya. Kok gitu? Tapi yang takut, ragu yang. Kok? Bas gedé, Bapak. Oh. Eh, patuh, patuh. Patuh mana? Eh, jangan-jangan Bapak itu gini, spanduk di jalan raya. Ah, kemudian orang spanduk jalan raya. Mbak Yunuk lebihan gaya. Aéng, jangan meremehkan lelaki. Oh, sing dadi. Aéng, monto gedéan Mbak Yunuk, Pak. Sabar, Pak. Minyak jak tancap anu. Memangnya gue penjal apa tuh tancap, ya? Kéngkénan ban tiang lakar madaya, ngelah soman nakalné buka bengi. Hei, hei. Katara, katara, suba ping pitu, ngajak soman bisa gagabung. Ha, ha. Sing bajang, sing tua, kéngkén dogén di masih ganggu. Awa, awa. Apa? Menginap satu hari satu malam. Dija? Di Merjapati. Nggih, niki sampun joget bumbung suling bambu. Joget bumbung suling kayu. Nganten buung beling payu. Ngiring, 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 nyoget, nyoget. Tolong bapaknya. Wéné bensin. Eh, nyalah barang Pak Widnyana né. Mak jemak jajit liku solsol. Aduh, ada galak kéto dia. Tawa. Kena, kena. Kena. Tepuk tangan untuk pengibing. Walaupun ngibing nika juga mencerminkan bahwa Ida Dané driki mempunyai jiwa seni. Seni. Tidak hanya ngayah di jeroan aja, menari di panggung pun itu ngayah juga namanya. Oke, tepuk tangan. Nah, di belakang, ampunang kénten tepuk tangan. Di atas ya, tepuk tangannya saru sekali. Yé, adi engsap? Ada timpal. Ngudiang né bakat panjangan? Ba makelo kan kuluk di jaba.